norong ni nogo tam tam mani tong mani. May bagong nukong ito labaro sama sa tong Gedi riro. Riro. Di selajak may rosa si kereta. Tangdo buka di orodanan ni. Ge nongor dugan jeri mane o dugan ni mane bu dugan pura Khamwi Thapla kya. Norok tam dugan ri tong tam tam tong nongor jaga dugan mane. Cibro, biskuro, bepak tong ta. Ge norong nogo to rang khamoni so rang busuk kes tong man nong ni. Anu lamba lagro pura kham khata aron ni amon labaro phalmani tisamani thung khambai kha. Nini o du. Belai lo kha khamjanai ko. Dini achugo. Hঠাৎ খাইয়ে mornamo short connection dengka sambhabona current short connection ngai borni nok hor nangkha hor nangai boni oro je ikon mikon bo je ব্যবসা khlai jai tongmani mani rok thum Khamwi Thapla kya nok ni mani kaisipan krika para joto elakabasi chubaboi kono rokom ke nok no hor je chung mani hor ba saman nok buthai mangka phiaba nok bisingni je manai tongmani joton Khambai kya ri kam chliyo kut je kut tongmani kut ni pocket do rabat ni je rabat phalai je rang azimani banko danai hinai je bor rungui tonmani rang bhaino lak kaisa moton rang Khamwi thangka aboni tukra kaisa pan si nuklia Thapla chai thangka kaje khobor manma logno ang phai sok paikya ani loge chini netrito renai rok chini YTF ni central member join to koloi tongo chini zonal development committee ni sekendu koloi tongo chini oroni BC ni chini committee ni president Tiprasa ni bo tongo borok tini phai naikha songe songe ang phai naimani yagulo ang tahsildar no phone khaikya tahsildar by phone khailai kok samani bisingtei khanarong ni bisingono bunio je nok khamani je assets tongmani aboni estimate khlaijangnai hine sahorka oyango kwbangma rabat si dobo kwbangma khamka kayekta to pura gelai thangka tabo kayekta rabat seat kwkham rok adang madang khamjak rok oro phamjak kaje sana musugo ang mahai birman chini Tiprasa ni nukhungo salpoti no phai tongo kaisa kono na kono ekta babe chini birman kaikya boni bagai ang sana musugo kisa sotorko tongna bagai karon electrification connection rok jodi thik moto tongya ke nok rok anytime bipod pai mano and ang sana musugo chini party ni bisingtei jeng borokno jamansak jeng chubanai and sorkari babe bohaino borokno je borokni khoti puron mani je disaster management department ni doktorni bisingtei kono busuk jartei chubaimon jeng abo doktorni borok bo salai borokno chubanani bu chaitongnai hambai busuk rang mare ni manai rok kham kana or jaga or around ani estimate khaimani mote to ang je wan sumani buni nok ni case rang case including case pray 2.5 লক্ষ টাকা ni toro ei obongkha khotipurun ka engka abo just buni je kisu assets tongmani ken buni nok to tisai nai di nok camera o tisadi noknai nok ne kai ekta phano obo kri khani ni je ferai rok tongmarok tin rok jotono khamka abo repairing khai abono tai se use khai an nogo tongnani moto abo poristiti kri baiko kaham nok by nok nanglaijak haipano tai kaisa nok no kono rokom babe hor butharei on nok no borok ban chogi naruk makha borok hor sal hniawoi borok kisa ka rang aji ui je on nok no tangmani on nok no borok ban chogri marka kiaba on nok ni je mani raino Khamwi Thapla kya